Suite au tremblement de terre, c'était un samedi je crois, assez rapidement, les équipes de Port-au-Prince se sont, détachées, dans le sud, avec, une équipe chirurgicale, logs, médecins, sont arrivés, d'abord, au niveau, des Cailles pour atteindre Jérémie. Et très vite, on s'est, focalisé sur la prise en charge, des blessés, donc de la chirurgie, à la fois sur Jérémie, et sur les Cailles. Pendant que les équipes, chirurgicales, je dis, étaient, sur l'hôpital, évidemment, les équipes ont continué à parcourir un peu, les provinces du sud, ciblant, des villages dont on savait qu'ils étaient isolés, Pestel, Corail. Ils ont même été sur les îles d'en face, les îles Caïmans. Aujourd'hui, on se rend compte qu'il y a eu, donc officiellement, il y a eu 2200 morts, avec des blessés, lourds qui ont été obligés d'être pris à la fois en charge sur place. Très vite, certains blessés ont été aussi évacués sur Port-au-Prince, notamment sur, l'hôpital de Tabar où on travaille. Une cinquantaine de patients ont été référés là-bas. On estime à peu près à 400, 450 le nombre de blessés sévères qui ont eu, besoin d'être pris en charge, chirurgicalement, et MSF, on en a traité à peu près 200. Les blessés, pris en charge par les équipes avaient quand même besoin de prise en charge très spécifique, chirurgicale, beaucoup de fractures, ouvertes, donc prise en charge en urgence, au bloc, prise en charge orthopédique, très rapide, stabilisation, des fractures. Certains ont été référés, sur Port-au-Prince, mais une grosse majorité a été aussi prise en charge, sur place. Aujourd'hui, 6 semaines à peu près, après le tremblement de terre, nous sommes toujours présents, sur l'hôpital des Cailles, où, MSF, travaille à peu près sur 70 lits, hospitaliers, toujours un peu sur Jérémie. Voilà, on estime qu'on reste encore jusqu'au mois de novembre à assurer aussi, le post-op des patients. Donc on a aujourd'hui des équipes aussi, de physiothérapie, de kinés, qui sont venus, prêter main forte, aux équipes pour continuer, la prise en charge des patients, pour les éviter par exemple, d'aller à Port-au-Prince, se faire, traiter, quoi. Je pense qu'un des gros enjeux, était le transport, puisque pour atteindre les Cailles ou Jérémie, par voie terrestre, il faut passer, la zone de Martissan, qui a été, victime de la guerre des gangs, et on sait que c'est, une zone, extrêmement, volatile et très compliquée sécuritairement à passer. Donc soit il y a un acheminement par la route ou par air, et il a fallu quelque temps pour avoir à disposition, soit des avions ou des hélicoptères.